Naimbag arabiyo aming kakabsat. Sabado manen kat adtoy ipaay manen ti Nax United Methodist Church ti maysa nga edisyon iti naimbag adamag. Panawin na panagkararag ken panagdengeg iti mensahe ti Apo manipod iti sauna. For God so loved the world. For God so loved the world, He gave His only Son, who came to die that we might ever live. And on the cruel cross our full redemption won, that we might know the peace He longs to give. Though He was rich, He came alone and poor for us. Though He was Lord, He served as if a slave. Though He was God, our human shape He bore for us. To earth He came in love, His own to seek and save. Kapuiti ayat ti Dios iti lubong, inted na bugtong nga anak na tapno amin amamatiken kuana agnanayon biag tagi kwaenda nupay nabak nang nagbalin anapanglaw nupay apo nagbalin adipen numan pa'y Diyos nagbalin may sa tao imay tapno isalakan natay. Amin. Ti pakaybasaran ti leksyon tayo ti daytoy rabii kakabsat ket manipod iti ebanghelyo kas insurat ni San Lucas ti kapitulo 1 versikulo 5 aging gati 17. Kastoy ti mabasa. Idi ni Herodes ti ari jay Judea, adda padi nga agnagan Zacarias akameng iti bunggoy dagiti papadi nga ipanguluan ni Abias. Elizabeth tinagan ti asawa na, ang nagtaod met iti kapututan ni Aaron apadi. Iti matang ti Dios nagbiag asililinteg dagiti agasawa. Awan pagkurangan iti panagtupalda kaligiti amin a paglintegan ken bilin ti Apo. Awan anak da agsipud talupes ni Elizabeth. May sapay, lakay kan bakit dan. Iti may sangal daw, dimteng iti batang, tibunggoy ni Zacarias, nga agserbi iti templo. Kat madama nga ar-aramiden na tirabang na akaspadi. Kas kadaw yan digiti papadi, nagbibinunot da no siya sino ti sumrek iti templo, ti Apo, amang puor, iti insenso iti altar. Napagasatan ni Zacarias kat simrek iti templo ti Apo.
Bayat ti panakapuor ti insenso iti uneg, agkarkararag madagiti tattao iti ruar. May isang anghel ti Apo ti nagparangkan ni Zacarias. Nagtakdari ti makanawan ti altar pakapupuuran ti insenso. Nariribukan ni Zacarias, idi makita na kat nagbuteng iti napalalo. Ngem kinunatang helkan kwa na, di ka agbuteng Zacarias, impangag ti Diyos ti kararag mo. Aganak to ni Elizabeth nga asawam, lalakin to ti anak yu, kat panaganam to iti Juan. Agragsak kanto iti kasaunay, kat adun to ti agragsak iti panakaipas ngay na. Tayo na indaklan to a tao ti imatang ti Apo. Masapula din to uminom iti arak kun uray anya makabartek. Mapnun to ti Espiritu Santo uray adda pay lang iti tiyan kat adun to dagiti Israelita ti pagsublyan na iti Apo a Dios da. Umununan to amay baon nga iti Apo. Nabilag kan matakabalin to kas iti profeta Elias. Pagtutunusin nan tumanan dagiti ama kan dagiti anak. Pagsublyan nanto iti kanilintag dagiti nasukir. Isagana nanto dagiti tattao amay paay iti Apo. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Ti eleksyon iti daytoy rabii, salitaan natin may papan kan ni Zacarias. Ni Zacarias ket uliteg ni Jesus iso ti tatang ni Juan Amunyag. Ngam ti leksyon saritain na kakabsat nga may isangal daw na pagasatan ti bunggoy wano grupo ni Zacarias. Di grupo da apapadi nga isuda ti mapan ag serbidyo o nagtitemplo. Kat nagbibinunot da dagiti nga papadi iti dayta a grupo wano bunggoy. No siya sino kadakwada ti mapan kat sumrek iti templo. Nahirana at tinabunot kat ni Zacarias. Kakabsat, saan nga aksidente ani Zacarias tinabunot? Apay, in God's perfect timing, Zechariah enters the temple. Zechariah enters the temple. Zechariah offered incense before the Lord's altar. Dinutukan ti Dios daytoy wano inlatang ti Dios daytoy nga aldaw para kani Zacarias. Iti kinaadu dagiti papadi iti Israel. Adda kadakwada ti manipod kinubing da aging nga natayda, di da pulos na padasan ti nagserbidyo o nagtitemplo. Ngam iti daytoy teksto tayo saritain na. God, in His appointed time, choose Zechariah to enter the temple. Not only to enter the temple, but to serve inside the temple. Makita tayo dito iti panaggaraw ti Dios, iti biyag ni Zacarias. Idi naamuan ni Zacarias nga isuti napili, jak may imagine no kasano ti kinaragsak na. No kasanot panagyaman na iti Dios. Nabayag ang karkararag na, sapay kumatamay ka na umatikundaway. And God heard his prayers. Kakabsat, mabalin, adda, dagiti karkararag tayo nga nakabaybayagan nga, kasla di pulos nga nasungbatan kan saan nga sungbatan ti Diyos. Ngam ti leksyon tayo, saritain na. In His perfect time, in God's perfect time, our prayers are answered. Kas ka ni Zacarias, adtoy, ti kararag na, amadan ko maitigundaway ng agserbidya templo, kat napatgan. May kadwa, idi nga, agserserbidya templo, idi nga napuuranan iti insenso, nagparang ti maysa nga anghel ti Apo, kat kinuna na, Zacarias, adtoy iti maysa mensahe manipod iti Dios.
Agsikog to ni bakit mo madan kay to ti anak. The long overdue answer to Zechariah and Elizabeth. The long overdue answer to the prayers of Zechariah and Elizabeth is now at hand. Tinabaybayagan karkararagda ngagasawa kat adtuyen. Sinong bata ni napa Diyos? Iso lang ta. Kaslahaan anamatin ni Zacarias. Apay, kinuna na. Lakay akon, bakit akon? Unong bakitan ni Elizabeth nga asawak. Lupus pa iso na, kasano mapasamak na ito'y? Ngam ti anghel, kinuna na. Mapasamak na ito'y. Agsipod do siya, amang ibagbagakan ka, kat anghel, ang nagapo iti Diyos. Gaputa saan anamati adagos ni Zacarias. Nagbalin iso nga umel. Saan lang nakasao, idi anayanak ni Juan amamunyag. Kas, inbagamot lang tanghel. Kakamsat, ti may kadwa kitantay ditoy. Mabalin at daligiti karkararag tayo asaan na nasungbatan na dagos. It took us a long time to wait for it. Aging nga kasla, awanan nam namatay masungbatan na itoy. Kat, no ito din ti Diyos isungbat na. Doon na dumakasla di tayo patsyanen. Friends, I assure you tonight, God answers all our prayers. God answers all our prayers. He is just waiting for the right time for us to receive the answer to our prayers. God waited for Zechariah and Elizabeth to become old before God granted them their prayer to have a son. Ipakita na daytoy nga ti Diyos in His own perfect timing grants our prayers, and when He grants them, He is planning to do something great, not only for you, not only for me, but for all the world. Dahil ito yung napasama kan ni Zacarias, kan ni Elizabeth, kan ti panakayanak ni Juan amamunyag. John the Baptist became the forerunner of the Lord. John the Baptist became the forerunner of Jesus. In God's perfect time, He will answer your prayers. And when He answers your prayers, han kay ngagdua-dua. Receive, believe that God is listening to you, that God answers your prayers. May katlo, kakabsat, makita tayo ditoy, that God rewards His faithful. Ti leksyon ko na awan ti pakapilawan dagiti kasawa. Awan ti pakapilawan dagiti kasawa. They live righteous lives. They lead righteous lives. And because of this, God rewarded them. God removed the misery and the shame of Elizabeth and of Zechariah. Inikat ti Diyos ti panakaibabain ni Elizabeth kani Zacarias. Iti daydi nga minapanawin, no ti may sa babae ikat lupus. No ti may sa lalaki nga danasawa kat awanan ti anak. Dagiti tattao iti daydi panawin kunada. Mabalin saan a benedisyonan ida iti anak agsipud ta adda siguro dakes ang napasama kuno na aramid da adda dakkel basol da.
isu dinusay dati Dios. But when God granted them a son, He removed their misery, He removed their shame. No kasano ang pinukaw ti Dios, ti panakaibabain, da iti gasawa. Gapu iti panang bedisyon ng kanakwada. Sigurado ti Dios, aramida na matkan ka, dayta, itamat lang ang panawin. Kan iti panawin, nga intuding na, apan nakasungbat, dagiti kararak mo. Keep on trusting, keep on believing, keep on trusting, keep on believing. Naimbag, arabiyo amin kakapsat. Agkararag tayo. Agyaman kami o Diyos, sa sikati Diyos, ang manang medisyon, managparabor. Diyos, akanayon at sidadangag kadigiti karkararag. Apo Diyos, at dadagiti ka nito nga, iti pagarupmi, saan mo apat ganda iti kararagmi, dagiti araraw mi. But in your perfect timing, Lord, you gave us the answer to our prayers. In your perfect timing, O Father, O Jesus Spirit, you truly are answering our prayers. Teach us to trust. Teach us to wait. Teach us to believe. Iti dayto rabiyo apo. Ikararagak dagiti so amin ang nakasubaybay ti daytoy a panagdebosyon. Bendisyonam ida. Agasam ida para buram ida. Pukawam tanyaman a panagduadwa kadakwada. Italik ko idaken ka wapo. Ulitek sa luwadam ay wanam ida. Agasam ida. Para buram ida. Agyamanaken ka. Agsipod ta. Sika, ti Diyos, ngagtultuloy. Amang bendisyon, kan mga aywan, saan lang nga kaligiti, kakadwak iti daytoy debosyon, no di kat agraman, patitoy no mo. Agyaman kami, agyaman ako Diyos. Tinagan mo Kristo. Amen. Amen. Kakabsat, no ti Apo, mariknayo ti Apo, nga karkarita na kayo amang ted iti ministries ti Nax United Methodist Church. At to'y dagiti bank accounts ken GCash account iglesia, mabalin nyo nga i-deposit o na i-transfer dagiti sagot yo iti iglesia ken kay iti trabahador ken dagiti ministries na ken dagiti nga accounts. Ipakamuy lang kada kami no nagi-deposit kayo ken no para iti anya a ministry no para iti anya a programa ti iglesia daytoy. Ti may minsan pay na imbag arbiyo amin ti Dios ti mang bendisyon kada kayo. Bye-bye.